Da bricht die Panik aus. Der da hinten jammert aa, gell? Bin ich futsch. Jetzt misst zumindest mal der Weg frei sei. Wenn ich Glück hab. Er muss hier irgendwo sein. Scheiße. Zurück auf Position. Ja, so mehr, klappt das. Die Katastrophe da. Ja, bin ich zumindest da rum, gell? Was haben se denn da? Ach so. Die 88er. Fang gleich. Wir nehmen Zeit. Ja, pass auf, da rum kannt ich snipern, gell? Wie ein Wahnsinniger. Aber ich mach einmal die Stolpermine. Vielleicht kommt ja einer. Seid ihr bei mir oder grad bei den Feinden, ja? Weiß gar nicht. Ich möcht ja nicht unbedingt ausprobieren. Scheiße, der gute Mann. Dieser Krach könnte meinen Schuss übertönen. Der gute Mann hat sich hingelegt. Oh, ja, doch, ha? Nervös. Nervös und tot. Okay, Buam. Dann uns austoben. Das hat er gehört? Nicht gut, oder? War doch ein getarnter Schuss. Keine Spur bisher. So, der is auch fort. Der da unten kriegt gar nix mit, gell? So, der pennt endgültig. Und dort drunten wird die 88er, gell? Ja, Mann, wir machen das. Die könnte man von unten sprengen. Ui. Der hat das mitgekriegt? Ich glaub das selber nicht, oder? Nur So, dann sperren mer uns aus, ne, gut. Ja, pass auf, jetzt werd ich mol schauen, dass ich do oben komm. In den Keller. Dann ramm ich von unten auf. Wir haben einen Eindringling. Was sagt er? Eindringling. Bleibt in Deckung. Ja, pass auf. Do geht's oben, gell? Das is gut. Wie schaut's denn aus bei dir? Ich hoff's mol net. Und dann mache mer mol die Dynamitnummer. Do, schnell weg, do. Jetzt werd ich wahrscheinlich gleich von die Socken hauen. Aber net vor Freud. So, guck mol. Das war zumindest die 88er, gell? Dieses war der erste Streich. Der zweite folgt sogleich. Wer mag noch? Wachsam bleiben. Ja, Mann, alles gut erwischt. So, do brennt's ganz munter, gell? Aber mache mer aus den Staub. Und dann marschiere mer jetzt, pass auf. Am besten. Oh Gott, schee. Do muss ich einen riesen Umweg mache. Der Umweg des Jahrhunderts. Ein Fallenkill, oh, die volle Zung. Pass auf, do sin mer richtig. Do sin mer richtig, eh? Eh allerdings falsch. Ja, der Parkour-Profi. Scheiße. Da druben steht er. Da hinten hätt ma den Kompressor. Der dät genau richtig immer. Die Entfernung, gell? Haut die hie. Den hat schun gehaut. Jetzt pass auf, jetzt mach ich. Mach ich jetzt. Da vorn dürft die Luft ziemlich rein sei, oder? Und da mach ma. Moin, du. Eine Mine legen. Kannt sei, dass er auftaucht. Der Mister Compressor. So, den hammer flachgelegt. Ja, pass auf, jetzt kannt ich da drum e bissel was wegsnipern. Scheiße, der hat des gehört. Aber hallo, ja, gsessen. Da drunten stehen se, gell? Scheiße, der kommt. Der wird sich freuen. So, der Kompressor. Geht ja nimmer. So, der Typ da hinten, der wird gleich fliegen. Pass auf, jetzt mach ich. Mach ich jetzt. Da einsteigen. Ja, so, mehr. Einen Teppichfetisch. So, laut Korten sin mer jetzt do hinten. Ich bin grad um die Eck gekommen. Scheiße, der Typ do drüben, hä? Oder? Wo spricht denn hinten? Ach so, geht ja. Ganz gut. Pass auf, wir haben noch eine Granate und zwei Stolperminen. Besonders viel is das nicht. Du, wie schaut's denn aus, hä? Feindliche Sniper? So, do vorn weiter Munitionskisten. Ob ich do hinkomm, is die andere Frage. So, do weiter eine Höhle, gell? Wo spricht die Kisten? Jetzt, wenn ich do durchlauf, dann bin ich do hinten, gell? Aber ich möcht ja do in die. Geh nach links. Mal geschickter.